Mimi nimesema hivi kama kiongozi wa Kenya. Kuria Isiolo maundu matinakorwo mari mahuthu kuri President William Ruto kuona aikari ni makorwo makinegena muno na chance cia Ruto must go, oroho makiuga uongo orire President ageria kumahe ahadi ciao. Kama kiongozi wa Kenya. Kuna Mkenya alituma application akuje Kenya. Kuna jamii mgeni Kenya. Kuna jamii ambaye ni mkimbizi Kenya. Jamii zote za Kenya ni ya wananchi wa Kenya. Na mimi niko tayari kuunganisha wananchi wote. Kuunganisha. Kuria Nyeri onakuo maundu matiuma mahuthu kuona aikari aria makurehetwo hamwe ni mubunge Mathenge na Wainaina ni makorirwo makirega kuigua uria President akwendaga kumera magithie na mbere na guchant Ruto must go, na makorwo makiugiriria abunge aya aria makugeretie kumaiguithia ati mathikiririe mutongoria wa bururi.